Bakal. Nah, kena. Ada yang kena ya nih. Ambil. Nomor nih. Gulung bang laut. Gulung. Taruh timba. Taruh sini. Ambil ikan nih. Mancing lagi. Mancing ke sini. Cari. Enak. Taruh timba. Taruh timba. Diambil. Enten nyepeng. Taruh. Ngenten lagi. Ngenten. Enggak deh. Kena. Jaring anak. Ini. Jaring. Mancing sama jaring. Loro. Taruh timba. Oh, kena. Warna apa? Warna apa itu? Kuning. Ini jaring ikan nih. Ini. Loh, kena. Kena. Warna apa? Putih. Hijau, mana hijau? Tuh hijau. Loncong nih direkam. Bangun aja tuh. Cepat. Mancing lagi. Mancing ayo. Oh, kena. Loro ya, Cak. Bengong. Cepat pakai tangan. Dapat banyak. Tuh. Jaring. Nah, jaring. Jaringnya. Bebek dijaring bebek. Mana bebek? Oh, itu bebek. Oh, dapat bebek. Taruh. Lagi?